نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قبل كل أحد بعد كل أحد يفنى كل شيء ويبقى أحد. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. وقال الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال الله سبحانه وتبارك وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم: المؤمنون هينون لينون كالجمل الآنف إن قيل انطاد وإن أنيق على صخرة استناق. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم: طوبى للمخلصين أولئك مصابيح الدجى أولئك مصابيح الدجى تتجلى عنهم كل فتنة ظلماء. كفر النبي صلى الله عليه وسلم. Para alim ulama, para ustaz, orang tua-tua sekalian, untuk kita umat akhir zaman yang mana usia kita ini sangat pendek, ibadah kita sedikit, tidak kuat berlama-lama dalam ibadah, dan itu pun dengan sebab kejahilan dan ghaflah kita tidak sempurnakan yang sedikit itu. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengkaruniakan untuk umat yang demikian lemah ini nikmat yang sangat besar. Yang Allah Ta'ala beri untuk kita ini seorang Nabi yang terbaik.
imamnya para anbiya, sayyidnya para rasul, khatamnya para nabiyyin. Hadirin dimuliakan oleh Allah Ta'ala, dengan keberkahan yang mulia junjungan agung baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat ini jadi begitu mulia sehingga umat ini adalah umat yang dinanti-nantikan. Umat ini adalah umat yang dinanti-nantikan. Zamannya belum tiba, orangnya belum muncul, tapi beritanya sudah diberitakan ribuan tahun sebelumnya. Begitu hebatnya umat ini. Ini dengan sebab keberkahan yang mulia baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah Musa alaihi salatu wasallam mendapati keagungan umat ini ada dalam kitabnya. Ya Allah, di dalam Taurat yang kau berikan kepadaku, kau menyebutkan satu umat yang demikian mulia, demikian agung di sisimu. Ya Allah, jadikanlah aku sebagai nabi bagi umat itu. Allah Ta'ala katakan, untuk umat itu aku telah siapkan nabi yang terbaik, wahai Musa. Kalau begitu ya Allah, sudahlah, jadikanlah aku bahagian daripada umat itu. Seorang nabi, seorang rasul, kalimullah, sahibut Taurat. Tetapi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, dengan kemuliaan risalah dan nubuah yang Allah Ta'ala telah beri kepada Nabiullah Musa alaihi wassalam, tetapi karena beliau paham betul tentang keagungan dan kemuliaan umat ini, sehingga beliau minta dijadikan umat ini. Allah Ta'ala katakan, wahai Musa, sudahlah, bersyukurlah atas nikmat nubuah dan risalah yang aku beri kepadamu. Kalau begitu ya Allah, jadikanlah aku ini dekat dengan umat itu. Maka hadirin yang mulia, Allah Ta'ala pun sering menceritakan kisah-kisah kehidupan Nabiullah Musa, kisah dakwah Nabiullah Musa, kisah mujahadahnya Nabiullah Musa di dalam Al-Quran, sehingga Nabiullah Musa ini sering disebut-sebut oleh umat ini. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan hanya kalimullah yang meminta kepada Allah Ta'ala untuk dijadikan bahagian daripada umatnya. Banyak nabi-nabi. Karena apa? Karena mereka paham betul tentang kedudukan umat ini di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemuliaan umat ini di sisi Allah Ta'ala, nilai dan keagungan umat ini di sisi Allah Ta'ala. Tapi hadirin yang mulia, ini semua disebabkan oleh keagungan yang mulia baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda alaihi salatu wasallam adalah nabi yang dinanti-nantikan, rasul yang dinanti-nantikan, sehingga umatnya juga jadi umat yang dinanti-nantikan. Umat ini kan rombongan nabinya, hadirin yang mulia. Umat ini adalah rombongan nabinya. Umat ini adalah makmum nabinya. Umat ini adalah jamaah nabinya. Dengan sebab dalam satu rombongan itu ada gubernur, sehingga rombongan gubernur jadi ditunggu-tunggu juga. Supir gubernur pun ditunggu juga. Tukang potong kuku raja pun ditunggu-tunggu juga. Karena keberkahan rajanya itu hadirin yang mulia. Lalu kitanya ini Masya Allah, sholat, ghaflah, dengar bayan, ngantuk. Sudah saya tawakal dengan rekaman sajalah. Dan saya serahkan kepada rekaman, dan nanti saya bisa ulang-ulang. Adalah hadirin yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, kalau benda-benda mati ya nggak zikir namanya. Diminta zikir, yang disuruh zikir itu kita jadikan majelis ini sebagai majelis zikrullah. Apa itu zikrullah? Satu amal yang mana hati disertakan dalam amal, bukan menyertakan handphone dalam amal. Menyertakan hati, menghadirkan hati di dalam amal. Maka nanti majelis kita ini akan jadi majelis zikir, dan orang-orang yang ada dalam majelis ini adalah jadi ahli-ahli zikir. Semua kita siap insyaallah jadi ahli zikir. Kenapa? Yang lihat keuntungan jadi ahli zikir ini besar sekali.